Malawi Brief. Chipani chotsutsa boma cha Malawi Congress Party MCP chauza President Professor Arthur Peter Mutharika kuti atuluke ndi kulankhula ku mtundu wa Malawi pa mavuto amene dzikoli likudusamo. Chipanichi chinalankhula izi pa msonkhano wa atolankhani umene chinachititsa dzulo. Koma mu programu ya lero yachidzulo, Amalawi apereka maganizo awo ngati kunali kulondola chipanichi kupangisa msonkhano umene cholinga chake chinali chimenechi. Ndiye takhalani pomwepo kuti mumve zimene Amalawi alankhula pa nkhani. Ndiwakuti chipani cha MCP chikutero kuti Amutharika atuluke kuyendetsa boma, asasire anthu ena aye. Dziko layaka moto. Chimene chachitika nchakuti dzulo chipani chotsutsa boma cha Malawi Congress chinachititsa msonkhano wa atolankhani. Ndiye mwazina anadzudzula boma kamba kolephera kupeza njira zothanirana ndi mavuto monga kusowa kwa mafuta, kukwera kwa mitengo ya zinthu zosiyanasiyana, komanso kusowa kwa ndalama yakunja. Ndiye MCP akuti Amutharika atuluke, asalekere anthu ena kuyendetsa dziko lino, nanga mwachitsanzo kotsekulira malonda afodya mpaka kutuma nduna pamene ma vice president alipo awiri, ndero pamenepo zikuyenda. Mukukumbukira bwino Amalawi kuti mavuto akusowa kwa mafuta ndi zina mmene takambira pamwambapa sikoyamba kuwaona maboma ambuyomu zidachitikanso. Ndipo mwachitsanzo pa nthawi yokopa anthu pa ulendo upita ku chisankho cha 2025 kudali zambiri zoyankhulidwa. Ena ankati boma siliyendetsedwa ndi nthumbidwa, pamenenso ena ankanena kuti galu wokalamba sitipita naye ku uzimba. Ndefunso nkumati kodi mavuto a dziko lino tidzingoponyerana ngati mpira? Nanga chipani cha MCP chili ndi kuthekera kodzudzula boma? Maganizo anu ndi otani ngati nzika za dziko lino? So mutu wathu ndithu ndi umenewo, umodzi wokha basi tikambirane pa zimenezo zimene chipani cha Malawi Congress chayankhula pa msonkhano wa atolankhani dzulo. Tizungulira kwambiri pa zimenezo kuti kodi nkutani. Ndiye mosataya nthawi tikhala no tikucheza ndi anthu osiyanasiyana maka kuva maganizo a anthu osiyanasiyana. Muli bwanji? Bwino kaino. Tilipo. Inu ndiye woyamba lero. Ine ndine Mr. Luntha kuno ku Mzuzu. Takuthokozani kwambiri Mr. Luntha ku Mzuzu. Topic ndi imeneyo, maganizo anu ndi otani? Ine maganizo anga atatsogoleri ndonena kuti zathu a MCP awa ndi anthu amene adalephera boma, ndipo mavuto onsewo iwonso adali nawo, onse amene alipo panopo mavuto adali nawo. Ndiye lero akamatuluka nkumaonetsa uchale, nkumaonetsa kuti iwo ndiye iwo, kumene koko nkufuna kuononga mbiri ya dziko lino, poonetsetsa kuti akulephera kuti alodze chimene chikuwavuta kwenikweni. Ndimafuna ndikape choncho atsogoleri kuti kutuluka kwa Mutharika kutumiza nduna kupita kukatsegulira auction. Ine ndinene chonchi ndizoona aina kuti azituluka Mutharika kuti azichita address anthu mavuto amene alipo. Ine ndipomezane nawo anthu amenewa. Chachiwiri ndiwatsutse kuti akutuma atoka tsegulira fodya. Nanga si Malawi kuno tidazolowera kuti otsegulira za fodya amakhala president. Akuzolowera koma malinga ndi mmene zilili pakadali panopo potengera mmene dziko lafikira. Ulendo wonse wa president umakhala wochita koti umakamba mazambiri.
kumene mwina sikanatha kupanga china chake cha phindu koma zimaonongeka pa nthawi imodzi pa nthawi yochepa imene president ayende ndipo pamene kunafika nduna we have saved a lot of money zimene zikanaonongeka ndi kuti pa debit imene president akadayenda kotero kuti ndimafuna ndiwatsutsa zatu wakuti ayi pachatu pausite measure njira imodzi imene upanga koma tisaiwala Malawi kuti Amutharika ndodwala ayipopopo tisaiwale Amutharika ndi otani ndodwala akudwala oho ndiye kuyendayenda kwawo kuti aziti apayendaenda ndi kudwalako komanso ndi mmene dziko lililili ndikuti tikangati zinthu ziwiri zikugonongeka kudwala kwa presidentiko tikangati tikuwafoleratu choyamba achiwiri kuyendayenda kwa president adatiuza omwewonso adatiuza mawa lino kuti president akuyendayenda kwambiri akuononga chuma cha boma ndiye ine ndiona kuti pera paka akuzichita contradict okhanza twa MCP wa okanga kuti ali against the boma nakasiyo afuna aloweso afuna aloweso okwawo apaka afuna aloweso akukaniza kuti Malawi miezi 8 mtaiwala zimene wadatichita Malawi kuwa panopo iwo wandali mafundo kope kwatu kumanena kuti zinachokera ku anayamba nda MCP kuononga dziko zinachokera ku MCP apita ni advantage otakala kuti panopo akutibera akuchita bwino koma angazina kuti ya iboma ali akulikonza chifukwa MCP inaunongerato kutikoyo kuunde na chokolera kuti azatu MCP asina bulira inde sikuti potendo opposition na chicho sawa kwa choimba ya akunena zona zina uno zinawenda kwamba kuna kwa iwo ni kuizi yera komatu kazuka komene kwa kuna kwanza tu amini akupanga ma press conference koma yankula chori ndoda Malawi wambere chisoni aiwale ziminada apanga iwo aunenga diwo ndi ayamba iwo iko iyi ndi campaign yao ndato goleni mabula nene chonchi apita akakhala kuti ali bwino bwino kutupirawo lili bwino bwino abwera akati kidadressa Malawi ife kuti atiuze kapena atize zinakoza chabwino kupereko kumene kumbali ya ulamuliro tsopano pepani sinde wachipani chichonse koma mafuta ndine pa ulamuliro chabwino ndali ina NCP akunena zona pamene onena zona mponera kuti amene akulamulira ali kunsi kwa apita isanamizanepo apa aiwala ntchito yawo ayumbira ayipera zikanalonjeza pa kampeni zija aiwala zimene zija kuti ape kuzikwaniriza in the name kuti iyayi polisi yasiya apatiwonongera MCP in the name kuti iyayi godo kuitsopano ku Iran zimene zijazo ndikuona kuti tena pake MCP akunena zona kuti iyayi kulamulira khoso amene akulamulirayo tito mudzi wa pakadali pano amene mudzi wa isachipita mkaika koma tukanga kuti apresident panopo lipa standby ena ake akuayendesera bomali kuona usilitemeza kuti akanga akufuna kuchepesa kuononga kwa drama koma penda pakeso tukudama kuti kawiri katatu kokanga natukanga kuti anthu awachire yani awaone ayankule mafungu anthu aziwalimbikitsa pamukatotero chifukwa kufuna anthuwa kwatilali musiwa zionongeka poposa pamene popo mafuna nimalize motero zatu waku DPP panopo ali pa kampeni chabwino chifukwa akuona mmene zinthu zilili malinga ndi utsogoleri mmene ulili komanso status yayi utsogoleri mmene ulili ndikufuna kwako kuli mtambo yaufuna kuti wina akhale mtsogoleri we kumene kokonso kuli mavuto amene afunika kuti asasipake mavuto osangasanga pokapoka chikonzere dziko limene MCP yo idaunonga kwa MCP palibe amene angaenzere chisoni mukuona kuti mwina amene mu MCP momwemo sake koni MCP kwambira MCP anakuta CPP kuti asibuke mavuto ati amenewo ndi CPP amene alipo pano alipo pangozi fundi akangoponye zimene anthu adawapotera watu amene anapotera ambira anase zipati za kuvota CPP tona choti chipumutse kunkangu umene unalipo wa MCP umene amaononga zinthu pasambiri zimene zingajule pano mpawaire chabwino kuti MCP inaunongerazo dziko lino kotera kuti mbali ina amene
chiti zakuenda kopa kuononga drama zokuti tikhale ndi forex yokwanira asamangoonongera kupanga izi ndizi ndekuti mawanena kuti akuononga dziko akuononga chuma chabolo akuna mnekekoka amenepo kuti ama-MCP asamavutika ndi kupanga zimenezo kwawo pakadali panopo pokhapokha Malawi tikaiwala kwina 3-4 years koma mmene zilili panopo kampeni imene ayiyamba iwathandiza tikudziwa kale vuto lawo komanso tikudziwa chimene wakufuna ndisiyepo mpatsogoleri. Ayi tikuthokozeni kwambiri Luntha kuchokera ku Mzuzu. Ambuye akudalitseni. Tingobwerezanso kuti kwa amene tidzibwera pa air tiyeserebe kusunga nthawi. Hello muli bwanji? Ndili bwino muli bwanji akalengeza? Ayi ifeyo tili bwino kwambiri. Pempho lomwe lija kuti muli ndi 1 minute fotokozani ndithu maganizo anu ngati nzika ya dziko lino. Zikomo kwambiri. Ndithudi. Ine ndizabe mphathu ati kamayanga nkhani zili zona kuti tikuzidziwa. Chabwino. Ine press conference jaji ndaiva. Oho. Ndipo ndibayionera. Chabwino. Andikubera kwa MCP ibwera polankhula apa sanalabise mmene maganizo anga ndikuonera. Pasana zapange kampeni. Amanena zimene zene akuchitika. Ndipo antena akamanya kuti MCP tikamachiwa chipani akuti zitoika maganizo oti anthu omwe okhoza kumva kapena wene otsutsa alikhoza kumva kuti timachiwa mayina walacha kuti andapanga kuitana panga zakuti tikira chitsogolo. Zona zenezene zakuti zidongasira povuta. Yeah. Andizipani ya MCP ni chipani chotsutsa chachikulu. Chothandiza kuti boma igaliende. Andi ababa amapereka masolution neona kuti zimayenda bwanji. Moja. Iye chibabira kwa mama muno. Kaya kamuzo. Takana ndakamuza tsogolosi nakanawa. Kuponya imene yazila ile kutajala manja kuti zibala mala ino lomeza chuma cha kunje. Yeah. Atsogolosi amakatsegulira. Ndipo itsogolezi president Minduna zilikuzaali kusiyana valira. Antofulaja kuli sapingo maremu mzimu auzusa mundegere. Ada akategula nukapeze kuti anthu maleki $10 anatuluka. Pacha utsogolezi ndipo amanene natu kumene kutiona kuti Mulungu utsogolezi. Je ababa nene zona ndisindikuyenda. Atithandize kuti zitiyende. Utsogolezi ndizona ati atuluke. Basi chitiwonesa kuti singili bwino koma iki ndi utsogolezi. Kusaba ma-vice president awire. Yeah. Andi apo kunena kuti mukatsegula yafoja ajenyanza kwa muteke magali muno awire wa atatu. Ziyenda kuti ziyenda. Koma ndithuwa onse akukhala pasi ndiko mumasokonezera akuona. Kati kumbe malayi munomwe kutsogolo kukhala zikizera kuja zeni. Aha. Kutoka familia aba anthu amuthamangisa mazenda akumwera kuti asagule mbewu pazigaire pakati. Ayamba zimenezo? Mukumana nazo mumafoni mufike ku YouTube. Muona ku TikTok. Muona zochitika zimenezo malayi momwe. Ani zofunikaso kuyatachita pokati. Forex yakunenayi. Ati ndiyankhe straight kwa anthu ajama amvaja. Yes. Atipitira mmene amapanga kampeni. Yeah. Amanena ulabu ya solution. Abwera nayo ma forex nja mafuta azipezeka chilichonse kumene MCP masowa iwana lero kabwera nazo. Ndipo kutoka kwa MCP uja ikuona zona kuti ipeo kati nkhondo iwo amali nkhondo yayi lero zichitika njani. So anabwera ndi malonjezo ati tengupempha atichitire ndithu. Chabwino. Kandi muli zambiri zimene zikukhudza malayi muno akatingira mutayenda m'midzimu mavuto alipo. Ndipo zipeza 10,000 koiwona unga 10,000 kule zimodzi koma kuti ukapeze ina. Yeah. Palimbo bwana. Mavuto alipo m'midzimu yosayamba. Kodi zipemphe kuti
akatizane n'ekitsawo okweza njira yoti zitugende chabwino kudalankhula ine kuti anthu ine ndimakonda kutsatira kalitafeya ziyapiro yes anduna azamafuta amene amalamulira mpaliamenti azawo amapereka maganizo iwo amapangira mukhanso oho zingazine zimenezo sinakuleka mafuta yajirujiva andi naona kuti azawo akwakusa maganizo oti akhoza kutsika chifiro kuti dziko lizipita patsogolo iwo apanga khanso makolo ikati ngazamuzale ndithu zoyendesa za dzikozi mayi mulomo to kasungaliwe azaphi zimene akuzika kumtunda ya ati zodandaulitsa ati kumene ndithuliwe apurezidenti atuluke ati kwasali kunzuzu kwatsegulira yes apiteko kumene wayankhulena wanthu amene akuti kulya fodi aja mvunzi yawo iposa winani yense chabwino atithandiza koma mmene mukoto wanjira muja mukuona so kuti forex ibera atapira pakamari fodi yambo kusunga sowanu pa nyumba akabwera anthu obwera ojagwa fodi akudya agulitatu kabwera chimake maforex jaikade mavuto ndi apresident atisandize atuluke ya maforex amene anapanga atipasi chabwino ituzana no ife tikuthokozeni kwambiri ingwe akumbutsani anthu aja dzina ndi kumene mukuyimbira kuyimbira kuno kuvisanza kunoko ndithu kwenkwene inde no mukhale ndi madzulo abwino zikomo takuthokozani kwambiri ayi amene wauti kuyimbira ndithu komwe kuvisaza dzina lakale la kuntchisi ndi limenelo ndithu kuvisaza ndiye maganizo akutoledwa ndithu nonse amene mwakozeka kuyankhula pa kanema yanu yaluntha ayi ndithu mwayulipo kulikonse dziko lonse lino la Malawi chinthu chindi chanu ndiye tikabwera tionetsetsebe kuti tikusunga benthawi potengera kuti timafuna titapereka mwayi kwa anthu ochuluka ndiye ngati mungayankhule inu nokha 10 minutes ndiye kuti ena asowa mwayi woti aperekenso maganizo wawo komanso nanga ife tichitodula si ulemu chinthu chindi chanu. Hello, muli bwanji? kuna muli bwanji Ayi tilipo, tikumbutseni dzina lija ndi kumene mukuyimbira. ali datu amaseko Aha, kuja mama kwenkwene. tozani kukasongo kosongonola zinthu Kaya maganizo anu ndi otani madzulo ano? ineyo yopanga kuseka Oho. chifukwa pachichewa pali mwambi amatoka khala namwe alifusira Chabwino. ukakhala chembere ziwapo Chabwino. ndiye lero IMCB ululuka nkumakamba zimene anenazo ineyo changa chipere Chabwino. chifukwa iwo anali mmwemu dziko linoli lidavunda kamba kanzeru za IMCB Oho. dziko adalipeza lili bwino zedi 2020 andikulira kumene lulira mafuta lero adawapeza ali pa 600 kwacha Oho. ndiwo adachotsa kuma 100 kufikitsa kuma 1000 komanso kazaka 5 kumalawo apresident wawo adenda maulendo 80 kuononga chuma cha dziko anthu amayankhula anyanya apresident kuyenda ndiye lero sanga makhale iwowo kutuluka nkumakamba dzichewa zosakhala bwino kuti aya apresident atuluke afuna zononga ndalama zimene afuna akonzere zinthu zina nafuna kuti lero MCB ndikumbutse chifukwa mwina akunkuyu ndajeseka bwira ndi ana alowera pakati pa MCB alowera pakati eti? ndi wana amene ajawo angomereka mutuja si wankulu kunkuyu ndiye lero ndimuuze kuti chipani cha Malawi Congress Party kuchokera nthemeneka muzi wabwera 1964 iwo aja kulibe ngakhale inenso kulibe Chabwino.
ndiye nzeru za Malawi Congress Party kapena nzeru za MCP ngakhale munthu atakhala mprofeti mtundu bwanji akhala oti ali kuchipani chikwina koma nkungu okhala mmaganizo oti ndikukalowa Malawi Congress Party amene ndi chigawenga chifukwa kungolowa chipani chimene chija munthu wako makhangati kuti iweyo wasamba nawo mwazi wanthu ndi chifukwa chake lero anthuwa akuyankhula zosadziwika. Inali 2024 pamene timalira ngozi ya Chilima akuyo amene ali mneneri wa dziko linoli ndipo dziko lino adaliuza zinthu zabodza pa ngozi imeneyi kapena pachina chilichonse chimene amayankhulira dziko amanena chinthucho chabodza. Ndelero yemweyo sangatuluke kubwera poyera nkumanenonera kuti ayi zinthu izizi ifeyo tuli ayi a president atuluke kapena zinthu zoyendoyipa dziko ndanena kale kuti achakwera adalipeza lili pabwino pamakwacha mafuta alipo ali a 630 kwacha kuti afika ku masauza adafikitsa ndiwo. Ndelero zokhala zinthu zodabwitsa kwambiri kuti iwo akakhalenso namba 1 kuyankhula afuna Amalawi atiwakhulupirire. Ngati Malawi wakera amene wabadwa 2025 ujangamuza kuti azampatsa 5 billion uja akathaza ka 18 akuzokhala Malawi ameneyo ora akuzomukusitsa zimeneyo akuyankhula pakalilero. Koma ifeyo tikapena kwa ineyo ndikuona nena kuti iwo mwina adakakhangati anzeru adakangopereka maganizo kuti bwanji mutendetsa chonchi kuti dziko lipopeza tonse tili muno Malawi zipitirire mwina zinthu kukhala bwino. Mwina adakamapereka nzeru zimenezo zidalithandiza koma kuti iwo akakhale ngati kuti okhoza mpamene zidakanike china chilichonse pa zero. Koma lawo ine ndona ngati kuti akunkuyo ndachesera bwira chilipo chimene akupangana anthu yawa kaya afuna okwatirana kuti tiwaone chimene chija chinali chinkhoswe apangaliti kaya ukwati wake sitikuzidziwa koma zijayankhula zija kwa ineyo palibe cha nzeru chifani natsatira dzulo chabwino chifukwa kudakhanga kuti iwo aja sadalamulika pene MCP malamulira ndiye iwo aja angokhala mamemba laoti sangoonekera kuyankhulira ngati dziko lino tidakati it's better mwina anthu awawa atulukawa afuna kuti dziko lino likonzeke koma ndi amene anali namba 1 kunena zinthu zabodza. Lero sitingakhulupirire ndipo lokogalo ndiona kuti anthu sadzayikhulupirira chifukwa ngakhale nzeru zawo zimene zija amatulutsa zija iwo pamene anali pamene bati ndizokhazoka zabodza zimene amanena ndi asatimatethula m'maso pano pa Malawi adapenya Malawi adachangamuka ndipo sangamvere afuna akatatigo paja adachoka adonongerako magalimoto onse adonongera adira kuya magalimoto ake ati akafuna kuti ufuna tilowemo mkoma afuna atakani yani imene adasiya chosononga chabwino. Ineyo nawo nonena kuti iwo ajawo tere akafuna zawozo kuyankhula asamavutikenso mpira na atolankhani ndiponso lero atolankhani ndapemphe ngati mwina amayitanidwa ulere ayamba olimbiritsa MCP ikayitana chifukwa nkwafutitsa palibe sozenzeru zimene angaliuze dziko lino kuti Amalawi akhoza kwamvera palibe ngakhale anenena kuti ayi pamasiku atatu president awayankhe kuti yani Profesa atusi dokotala adachoka kwa dokotala kukwafewa kwa profesa ndiye mwina adakakhanga li dokotala chakwera uja mwina ewa ajata awayanga koma profesa sanga yankhe wanangata amene aja chifukwa kwa MCP kuli wanthanzeru amene nendo wadziwa kuti chakwera adasankha munthu wanzeru kwa MCP kuja lero ndauza kunkuyu ndachesedwa bwira ngati mwina programu yanamvera ku MCP chimene ndimadziwa ineyo akaloza munthu kuti uyu akhale leader of opposition amene amakakhala president kothera kwake moti uja adamusankha ujayo chichola uja munthu uja ngwanzeru chakwera sanodikira mmene pajandampatsa 2 points chakwera kuti ansankhawo chifukwa adakasankha wenawa zidamavuto amene kuja ndipo akunkuyo amene amalekelera anyamata wawo akaphetsa magalimoto parliament lero nabwera manofesa alethupa ntunda ife tingamvere zimenezo zomwe kwambiri. Ayi tathokoza kuchokera ku Kasungu amenewo ndithu ndi maganizo ochokera ku Kasungu maganizo anzika tikupitirirabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana tikulandira ndithu mafoni ena mukhozolemba ngakhale ma message tiyankha tikuwerengerani kuti anthu aone kuti kodi mwalemba
zotani. Ndiye pano tive kuti kodi pali ndani pa line pa. Muli bwanji? Hello. Ndithu amenewo abweranso. Momuja tikupemphabe kuti tikabwera nthawi imene timakhala nayo sikhala yambiri kwa basi, ndiye tikabwera tiyesebe kuti tisungebe nthawi, sitingakuletseni komabe tisungebe nthawi kuti angapo ticheze nawo. Muli bwanji? Hello. Hello. Muli bwanji mayi wanga? Ayi tikuthokozeni, ifeso tili bwino. Tathokoza. Kaya dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti? Tsitsaniko TV yo mukuveka ndithu, ikuveka. Tsitsani TV. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Ayi tili bwino. Kaya dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti? Ine ndi Media Fashion. Chabwino. Mukuimbira mbali iti kaya? Apa ndikuimbira ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Topic ndi imeneyo, maganizo anu ndi otani ngati nzika? Maganizo anga apa yakuti awawa MCP sikuti alakwitsa kwenikweni kumagamba zimenezi. Chifukwa iwowa mavuto akuwadziwa kuti mavuto kuno kuti makhala nawo motere. Ndiyo chifukwa chakuti boma ili makhala loti aliyese alamulirepo ndiyo ena pa nthawi ya kampeni amanena kuti ayikale inuyo ntchito yakulepherani. Ife tikuzokwanitsa zimenezizo mosavuta. Chabwino. Ndipo mavuto awawa ndi awa onse amene tikuwaona mafuta kaya kusowa kwa forex kaya kutani zonse zifeyo mapulani yake tili nawo. Ndipo ife tabwera kudzakhazikika kuti tidzakuze mafuta amenewa amalawi adayambe kumva bwino. Chabwino. Tsopano pano zinthu zija zikuonetsa kuti zikupitirira, ndiye asamakakamilenso kunena kuti adaononga ti MCP aja adaononga bwanji popeza iwowo amenena kuti zimenezi mapulani ake ali nawo. Ndiye amenera apange mapulani awo aja kuti zinthu ziziyenda bwino. Chabwino. Tsono kuwadzudzula zimenezi zimene zafika apa nkuyenera ndithu. Andi ukamba zakufoja uku ndekuti apresidenti amenera atakamaonekera kumene kuja ukatsekulira nsika. Chifukwa kumene kujako mabayazi aja amakhalapo ndi mantha kuti kwabwera mtsogoleri wa dziko. Ndipo mtsogoleri wa dziko zimene walankhula kumene kujako zimakhala zogwira mtima, alimiso amasangalala chifukwa amadziwa kuti ifetu bambo wathu wabwera pano kudzaonerera malonda athu. Koma izi zochitikazi zionetsa ngati kupeputsa. Kupeputsa nsika umene umabweretsa forex dziko muno. Chabwino. Tsono apa pamene zafika apa ndiye kuti awa otsutsa ayenera kuti alankhulira chifukwa iwowa ndi amene liwu lawo likuzomveka msanga ku dziko kusiyana ndi mulimi payekha. Ndiye ine maganizo anga ndithu ndi amenewo kuti awo samalakwitse amayenera ndithu kuti afotokoze zimene iwo amalonjeza sizikuchitika. Chabwino. Ndipo apresidenti wanena ndithu aonekere ku anthu, aonekere sikuti akhale kuti azinena kuti akuseva ndalama, sakusevanso ndalama pamenepo iyayi. Chifukwa ndalama zimaseveka ngati kuti iwowo akayenda chilichonse chimene ayendera kaya nduna zija zikuona ngati mafuta zimene zijazo. Ndeno apresidenti aja ayenera kuti aonekere ndithu kwa anthu atigulire kumsika umene watsala kuzuzu apite. Zizochitikazi kupeputsa. Ndithu bwana wanga. Iyayi ife tikuthokozeni chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Tathokoza ndithu. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji?
Hello. Hello. Oh, anthu. Hello. Ayi ndithu mafoni ndi akubwera tu mowirikiza ndithu komano poti za technologies. Muli bwanji? Tilipo. Halo? Tilipo kaya inu? Tilipo. Zikoma kwambiri. Kaya mukuimbira kuti tikumbutseni dzina lija? Ndiyimbira kuno kuchinkoma. Kukasungu. Chabwino. Kaya maganizo anu ndi otani pa mutu umenewo? Maganizo yanga atu nene kuti ndile Masinde Filipo. Chabwino. Maganizo anu ndi otani a Filipo? Ine maganizo yanga ni kuti ndikuti otsutsawo kapena olulabwisa. Chabwino. Otsutsa solulabwisa chifukwa likale nikale mtsogoleri amatsagula ndithu msida. Awawa tofuna tsagula msida onguruma nduna amene sizoyenerera ya. Chifukwa ipolini simadalira president. Chabwino. Amene amadadi amadithandiza. Inu malima nawo foja? Ine ndimalima foja. Kuchinkhomako? Ndiye atsagulira kale? Atsagulira kale kumeneko nsika? Nsika atsagula kuno. Chabwino. Ngoma ulikula kwake so ulikula bwino ayi. Oho. Chabwino. Atsagulira. Ayi tathokoza ndiye kuti zikayenda tibwera muzatigawire ku makopiti. Kudinga rizoenda. Chaka chino siziliyendera. Pepani. Koma ni mari. Koma ni munangozari ayi president ayi. Amafura. Amafura. Yesa yoada. Daga chatachi. Daga zabirasi. Yeah. Alula kunira achakwera. Umene oluwa tuta. Amenewa. Amabezeka kuri mafura. Kudali sokondo. Munja. Chabwino. Ukakhala nkhondo kuja amanena kuti kura za mafura chifukwa choti kuli nkhondo kwino. Chabwino. Ndiwo makhala wotsutsa madaya boda. Kuti kadzetsa boma kudzarani kudzakwanisa zimene. Pamene boma watenga komosolo kwanisa zofunikira mafura zedi. Panopa ozinguvomereza zimene Filipo. Chabwino. Ozipa nduvomereza nulakwita. Tathokoza Filipo kuchokera kuchinkhoma. Ambuye akudalitseni. Zikomo ameneyo ndithu a Filipo kuchokera kuchinkhoma. Amenewo ndi ena mwa maganizo a Malawi osiyanasiyana pa nkhani imeneyi ya chipani cha MCP chimene chinaganiza zochitisa msonkhano ndikuwauza president a dziko lino kuti athe kutuluka ndi kulankhula mtundu wa Malawi komanso kuti dzikoli asasiyire anthu ena kuti aziyendesa pamene iwo alipo. Nde nanunso mungathe kupereka ndemanga zanu mu comment box kuti timve nanunso maganizo anu kunena kuti kodi chiganizo chimene chinapanga chipanichi ndi cholondola kapena ndi cholakwika.